rumah panjai kitai. Ya tabi kitai betemu baru bala mayuh kitai ke sekali tu nya manggai ba tusun ti ke semilan endur kita nya ninga ka cherita Ajan seduai mengga tu. Nya alai kita baru udah ninga seduai menyadi tu tadi nyau bebai deka matau menua ngabas menua munsuh ke betuai ke Junan laban ne seduai bisi ati ka bebalas. Tang lebuh seduai ke kin dia seduai mai tuai rumah nabau laban orang ari Panggau Libau endang sigi mekat seduai iya ngasuh mai tuai rumah nabau tu ti sida iya bisi mindah ngagai menua munsuh. Nya alai ka sekali nya nabau tu taja iya detan ka anak dara iya limau nya tadi iya enda sigi sekikih uhh enggai enda enggau ajan seduai mengga tu tadi. Nya alai nyau mih nurun ne nyadi datai din betemu dia seduai menyadi lalu nanya ke mimpi iya. Manah dom pia ku iya tang iya bedau ka nusi mimpi nya enggau lenak. Semadi meh sida tiga inyu datai ba tinting legai. Dia sida iya perlu nudok kediri. Lebuh ke dudok nya tadi dia ajan tu agi tatuk nanya ka mimpi aya iya nabau. Bah kati ku munyi mimpi deh daya. Lalu bedau nusi utai deh. Pia ku ajan. Nya baru nabau tu nyaut. Uhh baka tu ku iya adung ku nabau. Tak mimpi bejalai aku asai ke ngasu. Mai udok dua iku. Nyadi bulu udok aku dua iku nya. Tak chelum nyelepu. Nyuna berasai aku ke pejalai tadi. Dia aku datai ba damun tuai. Datai aku dia nya tadi dinga aku dua aku dua iku nya. Terlalu berengkah nyalak. Ninga nya nyalak terlalu gagai aku. Nya memunyi nyawa babi eh. Nyuna nemu agi. Teruik aja negasak ku dua aku dua iku nya tadi. Lebuh aku datai ba udok aku dua iku nya tadi dia aku temeda utai ke disalak seduai nya tadi tau ukai babi agi. Tang meh tenyu bebali nyadi beruang. Betegaring bangkai beruang. Udah mati dijamah seduai dua iku nya tadi. Meda baka nya aku lalu belanda tinting dia aku lalu nyapa uhh dia aku lalu ngipa pia ku iya mansa beruang sereta dua beruang lalu derejang aku enggau sangkuh sereta lalu mati dia. Beruang dua iku nya tadi. Laban ke ke kelalu bangar rawan deh dom dalam mimpi nya aku terlalu tani neh. Pia ku nabau nusi mimpi iya ngagai ajan seduai mengga nya tadi. Apo enti pia badas amat mimpi ne nya aya. Ti baka nya bisi enda utai da bai kitai tiga pulai ila. Pia ku mengga nyaut aya iya nabau. Au da nya tadi ajan pelalu nyintal ka belit sirat iya pandak agi. Sirat ke diberi sempurai enggau pungga lebuh sida ke ngabang suba. Sirat nya enti iya disintal pandak agi tau ke ubat pemanda jalai. Kenya ku iya. Udah seduai iya tadi nyintal ke belit sirat seduai iya sama pandak agi sida tiga perlu mupuk angkat ngejang ka tinting legai sereta lalu nuju menua kantu ke betuai ke Junan nya tadi. Laban seduai iya ke endang baru pulai ari menua nyin nya seduai iya nya tadi agi ingat endar ke kuyang jalai mansang kiyen. Bejalai kenu sida tiga sehari hari hari nya tadi hari malam bemalam ke sida tiga iya. Ari tawas sida iya bejalai. Enda berasai laban ke bisi ubat manda jalai pengelempung tulang dia deh sida pen lalu datai semak menua kantu ke betuai ke Junan nya tadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ke pengawa sida ajan ke bejalai nya tadi enda lama kitai ngenang junan tuai kantu ke dituju sida tiga nya tadi. Nyadi junan tu naka iya pemedis-medis ati iya meda nembiak iya dua iku ne tadi udah mati. Iya mega pedis endar ati. Ninga indu nembiak ke nusi iya nya tadi pasal temuai uhh empat iku iya ke niki rumah sida iya lalu meresa entu pala iya ke digitang ba atas bedilang. uhh dini temuai ka manah ati deka sesegau niki rumah kitai lalu meresa entu pala ngapa. Ti sida nya ukai munsuh. Nasit kitai serumah tu enda dep pepat sida empat nya. Pia ku putap Junan tadi iya nya. Tusah mati iya nya tadi iya bejalai kin kitu ringat amat iya. Nya alai ke agi tu ila berengkah ari pegila kitai serumah tu. Ti mindah ke tanah ke enda tau enda chukup jaga kitai. Lebih agi sida ke indu. Ku iya nampung jaku nya baru. Junan pen lalu ngatur pejalai sida iya ti sida iya bisi mindah ngabas umai kian ke. Tiap tiap lima iku indu. Ka nurun ke umai enda tau enda dijaga sepuluh iku lelaki. Nyadi Yunan empu diau derumah enggai ke munsuh tadi tak datai lalu ngalah ke rumah sida iya. Baka nya ku pengawa Yunan tu tadi ngatur pemindah enggau pejalai nembiak iya. Laban iya nemu munsuh iya ke udah dipadah ke bala iya niki rumah nya tadi sigi bisi datai baru ku ati iya din. Nya alai kitai diatu nikal baru ngenang pengawa sida ajan mengga enggau aya seduai nabau ke mansang ngagai menua Junan kiya. Au nyau ke lama-lama sida ke bejalai nya tadi sida iya perlu manggai. Ba tinting siti. Ajan lalu mai seduai iya nya tadi nengah tinting nya enda nengah jalai sida ke dulu suba. Nyadi jalai sida ke dulu nya suba terus ngagai rumah munsuh datai ngagai rumah panjai tang jalai ke dibai ajan tengah. Sida iya ke sekali tu nyin tadi nuju ngagai endur bukai. Nama bejalai meh sida tiga iya ninting ba hari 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 nyin tadi. Nyau ke lama lama baru sida iya melaling ngagai munggu ari kiba sereta lalu rembus ba tisi serarai umai orang. Datai seduai sida tiga nya tadi ba tisi umai. Dia sida iya meda padi tak benung mansau. Malik sida iya ngagai lebak siti. Dia sida iya meda orang nyau betelinak tanggui benung ngetau. Lalu ngimbai orang ke ngetau nya tadi mayuh endar lelaki. Endang da temu sida tiga nyaga orang indu ke ngetau nya tadi. Nya semua atur Junan magang nya ukai kita enda ninga tadi. Sida tiga perlu nyubok semak sesemak ngagai pala umai lalu bejalai enda jauh aaa belalai enda jauh ari orang ke ngetau nya tadi. Enda dinga jaku ari sida tiga sida tiga ke belalai nya tadi. Anang ingat kitai tiga meh ku orang ninga peda seduai pemayuh sida ke ngetau nyin. Pia ku ajan nelai nabau seduai mengga tu tadi. Nah keti mengga dilaban kitai tiga sida nya ku ajan bejaku. Nadai gaga enda ka indah apai tuha meludai deh gasak ke sida iya ba belayan padi. Tu meh maya kitai malas nya awak sama basah jari ba belayan padi ba umai tu. Pia ku saut mengga uhh ti pia ku penemu dek mengga laban meh. Ku chan ke nyaut deh. Baka ni ku atur kitai tiga tu nih. Nyadi dek lagi aya anang mindah ari tu dek nganti kenuai maya dek tu pegari payung nya baru nuan nya tau ngesah. Ti kenuai bedau pegari payung. Nuan sigi tai nunggu ditu meh nuan au. Lagi enti musuh bisi rari ke atas tu nya meh tai ke jamah nuan. Bai ukai nya da peda deh. Enti rari nuju nuan ke ngipa ditu. Pia ku ajan nelai aya en abau. Au mendum au au au. Aku tu nitih ka atur seduai aja tu. Ku saut tudah nabau ai. Udah nya ajan seduai mengga lalu begadai gadai seduai iya bekelansat nurun ke baruh. Nuju tugung orang ke benung ngetau ba lebak da baruh din. Datai seduai da baruh dia seduai iya madi perlu bebagi. Ajan ari tisi lalu mengga tu mechah ke ari tengah. Orang ke benung ngetau nya tadi nadai siku nemu seduai tu ke nyubok sida iya nengah belayan padi nya tadi. Laban laban mengga tu ke ari atas ne dia iya dulu agi datai semak munsuh ke ngetau nya tadi. Nadai siku orang nya nemu iya nyubok nengah belayan padi nya. Nya meh laban iya ke ari atas ne dulu datai iya. Peda udah nya tadi iya meh nyau semak endar munsuh nya tadi mengga pelalu ngerejang siku. Peda terlalu entula rebah enda padah ke nyawa. Udah derejang iya nya tadi. Udah nya mengga lalu mayung udah iya ngerejang nya tadi. Ninga payung mengga nya baru munsuh nya nemu diri diserang orang sida iya pan lalu begau lalu pepar sida iya tadi. Nyadi tudah aja ne laban kari tisi lalu bedau tetemu ka munsuh iya nya tadi. Mengga sigi udah basah jari tang ajan tu agi reramang iya nya. Kena liat meh ajan tadi iya perlu nikau kediri ngagai tugong munsuh iya ka betulung ke mengga nya tadi. Nama agi deh terengkah iya dia peda iya sigi. Dua iku munsuh udah betinggang digasak ke mengga. Seduai menyadi nya pen lalu betulak belakang udah nya ngelaban munsuh. Tar gasak ke seduai iya dia peda kenu nyu baka kemarang madang paku keru ku jerita nya. Ada rebah entula siku rebah siku rebah ke kiba rebah ke kanan. Besunang munsuh ke dibunuh delaban seduai menyadi nya. Ukai main ke jamah seduai laban ke endang sigi. Udah ditulung orang Panggau Libau udah udah dikambuh orang. Nyadi sekeda munsuh iya ke udah bakal lalu ngerari kediri niki ngagai punyu umai nuju nabau ke ngipa nya tadi. Malik nabau ke baruh dia iya meda dua iku munsuh tak benung bejalai ngirit diri mai tubuh seduai ke bakal nya udah digasak ke Menga seduai jan di lebak din. Seduai nya pen enda nyadang bisi orang ngipa ba tengan bukit nya tadi. Iya mejuku semak tak lalu terejang nabau kedua-dua ne seduai nya tadi. Siku rebah ke sepiak, siku rebah ke sepiak dijamah nabau. Meda siku agi belanda niki ke Nama nya nikal ka baruh kian ke ka rari ajan lalu merijuk ngagai munsuh ke bakal nya tadi uhh lalu terengkah ba mua iya munsuh lalu nadai daya agi. Digasak ka ajan dia empai tentu miau ke duko ajan ku jerita peda kenu pala munsuh nya sigi udah meredup labuh da tanah. Neh kati abis sida iya pia ku ajan nanya mengga. Tah enda nemu kitai asai asai abis pia ku pia ku mengga nyaut. Benung iya ke nyebut jaku nya tadi dia tang kecit meh munsuh siku ari endur iya ke belalai ba serepa bandir lalu deka ngerejang mengga ba rusuk iya. Nasit mengga tu jampat meda tak disilat iya sangkuh nya tadi lalu ditangkap iya ba enteran nyadi enteran nya tadi dentun iya lalu tekerecut ari pegai munsuh nya tadi. Ajan pelalu ngelampat ari mua. Sangkuh munsuh nya tadi lalu disundang ka ajan tudi belakang munsuh nya empu. Peda telalu temibil kena jumal burit iya. Udah bakal munsuh nya pen lalu nadai daya agi ngerarika diri. Tang semina deka majan seduai mengga meh nya tadi diperambat ke seduai iya. Baka kitai ke beramat ke manuk lepas ne deh. Aaa nyau dinya tadi ke lama lama munsuh nyepan nyau ika dipelampat ke seduai dia ditundi seduai dia nyau ulih tangkap seduai iya menyadi. Ditangkap mengga lalu diperekuh ke iya penapat inat. Nya meh munsuh nya ku cherita weh. Ukai semina iya nya demuh aja diperekuh ke mengga tang meh tenyo abis tekemi abis tepipi abis tebira maya nya tadi diresak ke mengga baka nya. Nya lepa deh nadai daya ga kita taja kita deka meh bebunuh ka kami iban. Kita ka meh munuh apai kenuai meludai. Pia ku putap mungga mengga tu tadi nyadi ajan tetegir ngemata ka menyadi iya ke ngeransi nya tadi. Udah nya udah iya ke merekuh ke orang nya tadi lalu telengka ke iya peda terlalu jejengap. Nyu deka pus put munsuh nya tadi. Enda puas agi ati dia mengga perlu nyintak duku iya sereta lalu ditemu ke iya dia nih. Malik sida ngagai serarai umai ke seberai. Dia sida tiga iya lalu tepeda ke munsuh empat iku. Benung ngerarika diri. Nyu datai nengelam ngagai tisi umai kin. Dua iku indu lalu dua iku lelaki. Eh awak ka sida nya kepak enda rari ngambi ke bisi mai rita ngagai rumah. Umas kitai tiga aram rari kitai ari tu. Enggai ke orang nya nyau bisi ngesah nyau bisi nguang datai ditu pia ku Ajan bejaku. Nya alai sida tiga iya lalu ngebu kediri rari ninggal ke umai munsuh nya tadi nuju menua sida iya empu di Batang Panang. Nyadi lebuh sida ke rari murai kediri nya tadi dia sida iya lalu rembus ba parung siti iya ke dalam bendar parung tu tadi. Parung nya mar amat tengah lalu enda ulih peraka deh. Nya meh sida tiga lebuh ke datai dia nyau ke kalat ngiga ngiga jalai dikena ngelayang ke seberai. Deka sida iya nikal ke ke belakang ke laban takut ke nembiak Junan tadi ulih nitih lalu besatup enggau sida tiga. Deka sida iya nya tadi ngili ke darung nya kili ke enda nemu entah ni enda penyauh darung nya ke ulih peraka dili din. Nyau kepuas ke berunding tadi dia aja lalu enda liat ga ati iya. Iya lalu mantai ke ati ke udik iya ke perechik baka bungai besi. Lalu mantai ke ati nyida ajan tu tadi ke bebara baka api. Hah lagi meh. Engka bedau nemu anak orang Panggau Libau. Pia ku iya mutap meransang diri. Malik iya ke kanan dia iya tepeda ke sekayu anak medang bulih sepemerap meh ku jerita weh. Tak ada dichabut iya meh medang nya tadi peda terlalu tebabut. Baka kitai ke nyabut pun ubi pun pasa deh nya nya. Kayu nya pen lalu derebah ke iya ke seberai disengkar ke seberai kian. Sida iya lalu belanda niti kayu medang nya tadi meraka darung nya ke dalam nya tadi. Nyadi hari maya nya sigi nyau deka petang. Udah nya bejalai ke sida iya ngeruntu baru ngejang ke darung ke dalam nya tadi hari pan nyau malam nar. Sepi diri enti enda ulih uhh bejalai dalam petang sida perlu ngali kediri ba selepa bandir lalu mejam ke mata diri dia. Tinduk meh sida tiga iya dia ku jerita au nyu teparuk dia nyadi tudah nabau lalu enda mejam ke mata nabau malam nya ku jerita laban iya agi alit ati berunding ka ulah ajan enggau mengga nya tadi. Ya nyadi naka tu dulu ga kitai ba uhh tusun ti ka semilan tu ninga ka pengawa sida ajan menga enggau tuai rumah nabau ke baru pulai ngerampas orang ke ngetau mai maya nya. Nyampau ulih sida enda. Pala ke ulih sida iya lebuh maya ke negah orang benung bumai nya tadi. Ok nyadi udah tu ila ba tusun ke sepuluh kitai ninga ka bekeni ku gaya sida tiga tu mulai kediri bekeni ku sambut orang da rumah din nemu sida tiga tu nyau bulih pala. Ya naka tu dulu tusun ke semilan ke sekali tu nganti kitai betemu baru ba tusun ti ke sepuluh. Ok. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Uchu Damu Ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka Uchu Damu Ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.